Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀинца Куман хьо йолчу хӀусамехь ву со, Халидов Бауди, тӀаккха вай цхьа юьртахой ду. ТӀаккха хӀинца хьо йовзийтахьа суна, хьайн фамили, цӀе, муьлха хенара ю а, мичахь йина а. Дала мукъалахь йовзийтур ю. Со цӀахь долуш, сан да-нана уьш Илесов Мовсар хилла. Ненан цӀе Маржан хилла. Ваша а, йиша а хилла. Вешин цӀе Саламу хилла, Султан хилла. Йишин цӀе Куржан хилла. Асет хилла. Малкан хилла. Дуккха а ду хилла хьан. Даккха. Муьлхачу хенара ю хьо, мича юьртахь йина ю хьо? Со Курчалойлахь йина ю. БӀаьстенан, и шераш ала ца хаьа суна, бӀаьстенан оханан хенахь йина ю со. Курчалойлахь. А оцу паспорт тӀехь 1930 е муха, 31, 40, семало. Вай, жа. ХӀа. 88 шо ду сан. 88 дуй? 88 шо ду, дуй? А иза-м тӀаккха вайна хуур ду, муьлха хен ю. ТӀаккха хӀинца цигахь дона оцу Курчалойлахь шу Ӏаш хьуна, хьуна жима йолчу хенахь дуьйна хӀун дагадогӀу хьайн дай-наноша, йижарша, вежарша, гергарчара хӀун лелош бара уьш цигахь, муха Ӏаш бара уьш? Делахь, дӀадуьгуш суна цхьа хӀума дага ца догӀу, дӀадигина девлча цигахь тхайна совцар, иштта тӀаьхьара сеца меттиг, цигахь тхан да дукха дикачу метте нисвелира. Хаза бригада егга карийелла, и даьхни, и латтанаш карийделла, тхан да чӀогӀа дикачу охьахаийра. Тхо чӀогӀа дика хене девлира цигахь, дика хан яра чӀогӀа, оьшуш хӀума доцуш. А муьлхачу метте кхаьчча хьуна дагадогӀу уьш, тӀаьхьо дона, йоккхачу хенахь хиъна хир бу? ТӀаьхьара тхо диссина соьца меттиг Карабалта яра. Карабалта, Карабалта. Карабалта яра. Тхан улица Луговой улица олуш, улица. Луговой урам. Улица бара тхан. ТӀаккха иштта цигахь буракаш лелош, тхайн белхаш деш, хаза Ӏийна тхо чӀогӀа. А цигахь шу долчу хенахь шу доьзал, шу да-нана, йижарий, вежарий, шу доцурш, кхин уллехь шуьца барий, я гергарнаш бара шу, я лулахой бара, я кхечу меттигаш бара дона, уьш дагадогӀу? Гергарнаш бара, тхайн ойларнаш бара, Курчалойн ойларнаш. Бара. ТӀаккха белхаш дара, цхьаний иштта цхьа бригадаш олуш меттигаш. Цига бригаде машенахь дӀасадигара тхо балха, буракаш лелош. Хаза, тӀаккха гергарнаш, тхан берриш уьйр Карабалтахь. И тхайн цхьаьна уллулехь даже тойзаннаш а, тӀаккха шеларий а, атхарий а, белхатевларий а, дукха-дукха бара эделла адам. ХӀа, хила хир ду. ХӀинца оцу хенахь хьо гӀехь дона, ангачу хенахь хьуна кхузахь хилларш дона, хьайн Тевзара, Гондахьара хиллачераш, дагайогӀучун цӀе яккха дона, иза хьуна дагеача дона, цӀе яккха дона, хӀорш бара суна ала, дика дара дона. ХӀинца Тевзанара муьлш бара шуьца? Тевзанара эца лакхара хӀорш бара, МедингӀар, ШудангӀар. Ара Гечханова, Ӏабдрахьман, хӀа, хӀа. Сар-Элар бара. Ара Умарова. ХӀа. ТӀаккха уьш бара. Дуккха а дара кхой. А кхечу меттера ду? Даже хӀокхуза вайн уьш бац, ДитӀар. Махмудова, Элнакъар. Кхо иштта цхьаьнхьа дара. Дара. Уьш бара тхуна уллехь. ТӀаккха ГиланегӀар барий шуна оцу уллехь ду? ХӀорш барий? Ара кхузарнаш бац? ХӀорш, хӀара таг вуьций? Бо, бо. ХӀара вацара цига. Вацара. ХӀетахь вацара. Юха тӀаьхьа тӀевалийра хӀара. Хьавалийра дейиша. Цхьа дейиша яра хӀокхуьнан. Кхин адам вацара. А дейишица вара Гилани? Дейишица вара. ТӀаккха хӀара Хаважи хӀорш дона, шина вешин шича вац, ши шича? Ши шича ву. ТӀаккха Хаважи хӀорш цхьаьний бара, муха бара уьш? Цхьаьна бара. Къаьстина бара. Къаьстина ву. А Гилани дейишица вара, варий? ХӀа, дейишица вара. А дейиши цӀе дагайогӀу цуьнан? Аруха яра. Аруха, дӀо лакхахь йоккха стаг юй? Йо, хӀинца-м яц. Не, хаьа суна, дӀо лакхахь дона, Абу Хьасан, кхин йоккха стаг суна дага ма йогӀу до. Дера йо, дага йогӀу со, со жима вац, 62 шо ду сан до. ТӀаккха, Аруха дона. Я, хӀумма дацара, хӀунда аьлча. ТӀаккха хӀокхуьнан шича гута вара дай-да. Цхьаьна хилла бац. Бац, хаважа. И шен ненахоша кхаьбна бу и. Ненахой уьш, цхьаьна шаьш хилла бу. Ненахой уьш бара, суна бевзийта муха, уьш? Ой, цуьнан ненахой хӀокхузара. Цуьнан ненайиша цхьаъ махка тӀехь яра, цхьаъ кхузахь яра, оцу Жаккигахь хилла. Сети бохуш. Сети бохуш, цуьнан ненайиша яра? Яра. Сети дага йогӀу суна, Шахьбота, я, Жакка. Цуьнан ненайиша яра. ТӀаккха цуьнан нана уьш цигахь дӀакхелхина бан бацара. И цхьа дейиша яра, хӀокху Тегий, цуьнан цӀе яьккхина. И дейиша яра цаьрга. ТӀаккха Гилани, и цуьнан дейиший дона, уьш долчу юьрта баьхкира уьш, мича баьхкира уьш дона? Кхуза цӀа боху, тхан, и дейиша хӀокху Тега. Со яла а йина. И бац цигахь дона, довза дуй. Цигахь дойзна. ТӀаккха со ялийна, тхо кхо адам цхьаьний Ӏийна тхо Карбалтахь. Карбалтахь. Тхайн. Юха и дукъ тӀехь волу и кӀант, дай-дахь цӀе йохуш. Хаважи. Иза, уьш мичахь Ӏийна те, везан Дела, йицъелла, уьш тхоьца бацара, тхоьца бацара. ТӀаккха шуна тӀе бахка а баьхкирий уьш? Ца баьхкира. Ца баьхкира. Цигара шаьш Ӏаш болчара шу санна вай юьрта цӀа баьхкира, баьхкира. ХӀокху цӀа даьхча вовшахкхетта. ЦӀа даьхча. ЦӀа даьхча вовшахкхетта. ТӀаккха юха, дийца, дийца. Тхо цӀа догӀуш, и бухахь вара. Тхан хӀокхузара гӀишлош ерг йоьхнера, дӀаяьхнера. Йоьхнера. Йохийна ерг, цуьйрий Ӏийна. Дера йохора. ТӀаккха церан жима дийно йолуш, и волчий хьала а дойла, лакха дукъ тӀехь. Айелла. Айелла. Юха цуьнца цигахь иза тхо, ас яамаш еш, и тракторист балха а вахана, хӀокху аренашкахь. Аха, и белхаш беш суна дагадо, муьлхачу хенахь цӀа даьхкира иштта шу, цӀа даьхкира до хӀинца, хьуна и дагадой? Шо дуй? 1958, 57-х даьхкира шу, я 58-х даьхкира шу? 58 бо? 58 даьхкира. ТӀаккха схьагарехь дона, Хаважар 57 хьалхо баьхкина. Хьалхо баьхкина. Шен ненайиша йолуш цхьаьна карийра тхуна цӀа даьхча, хӀокхузахь. Юха тхо тхайн меттигаш дӀаяллалц. Цигахь Ӏийна шу, Ӏийри? Цигахь иштта мел Ӏийна хир ду аьлла хеташ шу? Шарахь Ӏийна хир дуй шу? Шарахь муха Ӏийна? Ӏийна? Шарахь. Цул тӀаьхьа гӀишлон гӀайгӀа бина хир бу-кх аша? Цул тӀаьхьа. И тхайн тиша гӀишлош дӀайина. Хаза цӀий йина, оцу чу тхо охьадаьхкира. Хьан чу даьхкира. Шу цӀа даьхкинчу хенахь кхузахь бухахь суьйли бацара, бацарий? Бацара. Уже дӀабахана, 57 году дӀабахана. ТӀаккха цӀа даьхкинчул тӀаьхьа Гилани кхузахь цхьа балха вахана аьлла, учётчик оцу хенахь вахарий муха, я тӀаьхьо вахарий? Изий? Делахь, дукха тӀаьхьий ца вахарий, хӀинца ала дицделла суна. Дукха тӀаьхьа ца вахарий, учётчик, дика болх бира цо. ЦӀа даьхкинчул тӀаьхьа дона, дукха хан ялале вахана, иштта дика болх бина ца бини? Бира. Дера. Казахстане ваххалц бирий цо, муха бира цо? Я кхин цул тӀаьхьа? Казахстане ваххалц бира, цул тӀаьхьа цо и болх охьабиллира. ТӀаккха 25 шарахь Казахстане ихира. Казахстане, цул тӀаьхьа Казахстане. Казахстане лелачу хенахь шу, хьо а яхана хир ма ю суна схьахетарехь? Со ца яхана. Ца яхана? Бакъдерг дийцича, берашна дална дац. ТӀаккха мичахь лелара уьш Казахстане? Уьш, ой, уьш Уральскехь хилла, тӀаккха Саратовхь хилла, под Москва волуш эццехь хилла. ТӀаккха иштта масийттанхьа хилла-кх уьш. Иштта белхашкахь. Белхаш дона, ца диш ма ца до. ХӀара хӀинца оцу хенахь и хан ю. ХӀинца цхьамма кхин хоттур ас дона. Гуттар иштта вовшахкхетчу хенахь, ала хьенех дона, цо ца аьлча суна хоийла а дац, ну, чохь болчара массарна дага а ма ца до, олура дона, иштта хьенех ша, хьан дай ша, шаьш а дона, дукха дона, сискал шиъна ву, тӀаккха гергарло лелийна а ву, доттагӀий дара шаьш бохуш дона, иштта соьца дона, чӀогӀа дика вара и дона. ТӀаккха. Юха дона, хӀинца и ДӀадохадалле, кегий болчу хене доттагӀалла лелийна те цара, я дона Казахстане дӀабаханчу хене, дӀахӀинца схьахӀуттуш долу сурт Казахстанехь, Карабалтахь шу хилчи, тхайнаш Карабалтахь хилла бац, тхайнаш Актюбинскехь хилла бу. ТӀаккха цига дӀабохийначу хенахь уьш доттагӀалла цигахь леладойла дац церан. Церан суна сацарехь Казахстане шу дӀадохадалле лелийна хила герга ду аьлла хета суна. ДӀадохадалле хилла уьш. Хилла. Эццара дуркъаш, ярагӀий, тӀаккха даглан олу-кх аса. Ӏадрахьами. Иштта кхин ширваний, хьомарш дӀаваьлла и эццаргара. Иштта уьш хилла, уьш кегий болчу дийнахь цӀахь. И хилла хила ду цо дуьйцуш дерг. ЦӀа даьхкина, юха Казахстане, вуьшта Казахстане лелаш ма бара дона вай нах дона. Шайн меттигаш йовза а евзина дона. ТӀаккха юха дона, цул тӀаьхьа, хӀинца хӀокхузахь вай юьртахь маьждиг имаман гӀонча вара-кх и дона оцу хенахь дона. Цхьа вай цхьа маьждигаш хьа а дуьллуш дона, юха Къуръанаш хьа а доуьйтуш, чу охьа а дохкуш оцу хенахь хьийзаш хенахь, юха цхьа иштта вовшийн кехат язде дийзира-кх суна. Аса юха Ӏаьрбийн маттахь кехат яздинчу хенахь, ва хьенех, хьо Ӏаьрбийн маттахь деша хууш, язде хууш ву аьлла, суна цо Къуръан даийтина. ХӀинца а ду аса лелош дона, безам цхьа жимий долу чӀогӀа, Гиланис даийтина Къуръан дона. Оцу хенахь иштта уллера вевзинера бакъдерг дийцича дона. Дика адам, дика адам ду дона. ХӀунда дона дац дона. ТӀаккха хӀинца Казахстанехь цигахь цхьа а доьзалхо ца хилла-кх, цӀахь дона хилла шу. Хьава яра, яра Хьава дона. 54-й год яра и? 54-й. И сайн хеннара ю хаьа суна, яра. ТӀаккха Хьава. Хьава. ХӀо цӀа еанчул тӀаьхьа ду, Гиланис лелийна ма хаьара вай. Хьо балха яхар нислорий, болх ца бича ца Ӏийнера хьо ду, хӀун деш яра хьо? Ма бикъа ас иза. Делан дуьхьа бикъа, тонка ма лелий. Оцу тонко, ала хӀун ду и хьоьга? КӀант ма вийра. Дуьне делча лур воцуш волу кӀант вийра, цуьнан гӀийла дийла яхана. И дӀавелира, хьаьжаш лелийра. Ша дерг лелийра, Делан дуьхьа лелийра. И бакъдерг дийцича, и тонка дона, дӀовш даа дара дона, бакъдерг дийцича, цара дона. И лела а дайтора дона. Заставить ма вара. И ца леладахь, даже говраш уьйтӀа етташ, нехан неӀаре етташ лелара вай, вайнах. ХӀун бакъдерг дийцича. Делан дуьхьа лелара-кх. Иштта лелла со Казахстане ца яханехь, хӀо цӀахь къахьегна хазне санна, хӀара гӀишлош йо бохуш, кхин гӀо деш да воцуш. Лелла, лелам бакъдерг дийцича. Дера, хӀинца дона. Кхин юххе вала нах остоцуш, бераш мац деш, уьш беркъий дуьтуш, довлуьйтур дац ша, цӀенош паргӀат дийр ду бохуш, дукха чӀогӀа иштта дина гӀишло юха дукха хала йира, бакъдерг дийцича. Иштта къахьийгий. ХӀинца хьан цӀера дехой ду, хӀинца муьлш бу хьан дона, Курчалахь дона? ХӀинца цхьа ваша ву сан, тӀаккха цхьа йиша ю, тӀаккха оцу йишин, вешин иштта доьзалш бу. Дала дукха бабо, дуккха а дона, хьан тезеташ девлле хаьа дона, цӀахь долчу хене а дона. ТӀаккха беллачарна Дала гечдойла, Дала декъал бойла дона, хӀунда иза. ТӀаккха иштта хӀумаш. Иштта баккхийнаш дӀабойли тхан ша берш. ХӀинца баккхийнаш наггахь баа бац хьуна бисина вай, цхьанне а дона. Дера бац. Уьш хӀума хаза. Казахстанехь Ӏийна, Сибрехь Ӏийна, цӀа а даьхкина, хӀо цӀахь бен ца белла санна уьш. ТӀаккха иштта дӀабойла, хӀинца и ваша ву, йиша, церан доьзалш бу. Иштта хӀума ду-кх. ХӀара хӀинца и ло тӀехьа долу ирзо цуьнга хьожуш стаг ваа вуй хӀинца? Дела, и ирзо ма дӀатаса йиш яцара-кх. И боху сан дӀатаса йиш. Ву вайн кӀант. Иштта маситтаза вахана, хьун яьлла оцу чохь, хӀунда вахана? Яьлла хир ду, хьун. Нехан санна хьун яьлла. Хьун яьлла хир ду. ТӀаккха бакъдерг дийцича, хӀо стаг къахьегна цигахь. 200 стом бу цуьнан цигахь. 200 стом. ТӀаккха хӀинца и муха бацар бу, зеба и тила ма яц. ТӀаккха хаза и жим-жим, жим-жим дӀа а цӀандеш, Дала мукъалахь ша И болх бийр бу бохуш ву Абу. ХьастагӀа а вахана, масийттаза вахана. ХӀинца цунна херх ийци цо, косилка ийци цо, гӀирс бацара, цхьа а хӀума да. ХӀинца иштта и дӀатосур ма дац бохуш, и вай. Дала мукъ лахь, Дала аьтто бойла ду. Дика ду тӀаккха дуна, дика ду тӀаккха хӀинца коьртиг суна хиъна, Дела реза хила ас дуна, хьо хьийзам йи дуна. ТӀаккха цунна хаа лууш дуна. ХӀума дира ас дуна, тӀаккха. Баркалла, Дела реза хила дуна. Дела реза хила вай. Массарна везачу Дала Ӏалаш войла хьо. Массо а войла дуна. Везан Делахь, воккхун Делахь. Иштта сайна хеттарш хууш. Тоьар ду дера, дера, кхин хӀун дийр ду? Догар. Мотт хууш ма яц. Моттам тоьар бара ло. ЦӀа баьхна боху дуй, дера ма дийцина хир ду къа. Боху хьийзор ю. ХӀума дац, хӀума дац. Мега, Дела реза хила. Ин бал.